Om Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami. Punapi gatra? Dumugi sami rahayu lan becik-becik kémanten nggih. Nggih, ring rahinané mangkin, Ibu jagi nglanjutang materi sané minggu lalu mengenai angga sarira. Nah, niki Ibu ngicén basa alus ring angga sarira. Niki beberapa nggih. Wénten bok, nika basa alusné rambut. Gidat, nika basa alusné lelata. Alis, basa alusné wimba. Kuping, basa alusné karna. Pipi, basa alusné pangarasan. Cunguh, basa alusné irung. Gigi, basa alusné untu. Bibih, basa alusné lambé. Baong, basa alusné kanta. Lengen, basa alusné lungayan. Basang, basa alusné waduk. Bangkiang, basa alusné madia. Jeriji, basa alusné guli. Batis, basa alusné cokor. Nggih, niki beberapa basa alus ring angga sarira utawi anggota tubuh. Nah, wénten malih mata, basa alusné penyingakan. Nggih, nika Ibu tambahkan. Kemudian, kita belajar nama jari tangan dalam bahasa Bali. Yang pertama itu ada ibu jari, bahasa Balinya inan lima. Yang kedua itu ada telunjuk, bahasa Balinya tujuh. Kemudian yang ketiga ada jari tengah, bahasa Balinya lénjong. Kemudian yang keempat ada jari manis, bahasa Balinya lék. Kemudian yang kelima ada kelingking, bahasa Balinya kacing. Nggih, nika. Kemudian kita belajar mapetekan atau menghitung dalam bahasa Bali. Nggih, nomor siki nika, satu nika bahasa Balinya besik. Dua, telu, papat, lima. Nggih. Kemudian lanjut. Wénten nenem, pitu, kutus, sia, dasa. Nggih, kita ulangi sekali lagi. Besik, dadua, telu, papat, lima, nenem, pitu, kutus, sia, dasa. Nggih, nika 1 sampai 10 dalam bahasa Balinya. Nah, niki alit-alité salin ring buku catatan bahasa Bali, nggih. Nah, mangkin kita akan membahas LKS. Silakan yang punya buku LKS, ambil bukunya. Kita buka halaman 3. Nah, di sana ada gambar, nggih. Nomor 1, lihat yang paling bawah, paningalan anggon nyingakin, ya, atau ningalin dados. Ya, mata gunanya untuk melihat. Nggih. Kemudian di baliknya, halaman 4. Liun jeriji limané tengawan ada berapa? Ya, banyaknya. Jari tangan yang kanan itu ada lima. Kemudian yang ketiga, cunguh anggon ngadek, ya. Hidung dipakai untuk mencium. Dan nomor 4, tongos bibihé betén apané? Ya, tongos bibihé betén apané? Cunguh, nggih. Nomor 4, cunguh. Nomor 5, kuping tongosné di samping sirah. Laut. Nah, niki di beténé wénten gambar-gambar nggih, sautin ring halaman 5. Nika nomor 1, gambar A nika napi? Nggih, bausan jari tangan nika inan lima. Nggih. Nika mawasta inan lima. Sané nomor 2, yang B nika gambar napi? Nggih, kuku. Nggih, nika ngedéngang kuku. Kemudian yang gambar C, nomor 3. Nika ngedéngang napi? Nggih, jeriji lima. Nah, nika jeriji lima wastanyané. Kemudian yang D, nika lengen. Nah, yang terakhir yang E, nika napi? entud nggih, utawi lutut dalam bahasa Indonesianyané. Nggih, asapunika. Nggih, mangkin rereh halaman 6. Nggih, rika malih wénten soal sané paling betén nika. Nomor 1, petakonnya iraga ngelah paningalan liuné, ya, berapa kita punya mata? Ada dua. Ya, dalam bahasa Balinya dua utawi dadua. Kemudian nomor 2, cunguhé ngelah bolongan liuné, ya, berapa? Hidungnya punya lubang. Ya, ada dua juga. Nggih, dadua utawi dua. Dan nomor 3, betén cunguhé kaadanin bibih. Ya, di bawah cunguh itu ada bibir. Kemudian nomor 4, kupingé tongosné di, ya, samping sirah. Kemudian nomor 5, halaman 7 yang paling atas. Kuda iraga ngelah jerijin batis, ya, berapa punya? Yang kanan dan kiri, tengawan lan tengebot, wénten 10 jumlahné nggih, 5 tambah 5, 10. Nggih nika. Silakan alit-alité karyanang sané bahas Ibu langsung di buku LKS-nya nggih, sané madué LKS, sané nénten ring buku latihan basa Bali. Né mangkin alit-alité jawab pertanyaan halaman 7 A B C nika, nggih, 1 sampai 10. Misal nomor 1, B ngomong, kénten nggih, jawab jawabannya saja dan kerjakan di buku latihan basa Bali sané masampul coklat. Nggih. Nggih, asapunika patemon iraga ring rahinané mangkin mengenai materi angga sarira. Dumogi alit-alité ngerti nggih utawi ngresep. Dan tetap semangat belajar di rumah, tetap jaga kesehatan, dan suksema, selamat belajar. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.